Malɛ, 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 cä kɔn diaal nɛrɛ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada. Nɛnɛ kä diaal kä Australia kɛn Asia kä Europe kɛn Africa kɛɛliw. Nɛnɛ kä diaal Pangak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn dhɔr ji̱ Kenya. Kuäär malä poth kɔn gua̱n diaal kɔn cɛn. Tëëkɛ din mi gɔaa mi la nhɔk ɛlɔ̱ŋ mi dee liak Kuoth Nhial, dee liak Kuoth puɔrä Kuoth dabädä. Kuoth rɛl gɔɔyɛ dɔɔdɛ, Kuoth in ba cɔl i̱ Kuoth ëë Nuɛrä. Cɛ la rɛy riet ni Kuɔth jiɛn ti ɛ gua̱th kɛ ti diaal ci lɔcda kɔn Nuɛri bä cɛ bi jath ɛlɔ̱ŋ kɛ rik diaal ɛ tuɔɔk rɛy dhuaara. Ti nɛnɛ kɛ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr. Bi nɛ guic ɛn ɣöö ŋuɔ̱t ɛ Kuoth kä Nuɛri lɔk. Lar ɛ Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö ŋuɔ̱t ɛ Kuoth ca Kuoth rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ ŋuɔ̱t ɛ känɛ Nuɛri känɛ kɛ lo̱k wi̱i̱ kuam kuärädɛ. Kɔn cak nɛy Kuɔth Nhial. Ci nɛy cak raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛni. Ɛn la lar kɛ wundan ɛn ɣöö buɔ̱m mɛmɛ bi tekɛ Nuɛri mɛn i̱ ben ni kä Kuoth Nhial cɛ bä kä raan. Buɔ̱m mi ci kuäär malä jɛ ka̱m nɛy ben ni kä Kuoth cakda cɛ bä kä raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛni. Ben ni kä Kuoth cuŋni mɛ te nhial rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Ɛn ciɛ nhɔk ɛn ɣöö bɛ do̱r Nuɛri bɛ woc rɛy yakä nɛmɛni. A liak rɔɔdɛ wi̱i̱ kuam kuärädɛ. Kuecdan jɛn ɛ Kuoth mi gɔaa. Ci diet mɛ lar ni ɣöö kɔn banɛ ŋuaŋ kɛ ŋuɛn. Kɛ ŋuɛn kɛn Kuoth kɔn ŋuaŋ ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. Mɛ jiɛn ti diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɛmɛ. Kora jaw bɛ jɛn yɛn ɣaa yɛn ɛ ni pa̱ny bɛr kä maran kɔs. Lak nyuth, lak nyuth, lak nyuth gaŋ nɛ rɔ ɛ duɛr kua päl. Lak nyuth, lak nyuth, lak nyuth gaŋ nɛ rɔ ɛ duɛr kua päl. Cäŋ mi gɔaa ji̱n kän ni tɛk ji̱ sɛ bɛ ji̱ moc buɔ̱m. Mëë canɛ gɛn Kritho kɛ kui̱ na diaal. Ilo̱ny riɛmdɛ kän kɔray ɣä kɔ̱ kɛ ciëndu mi te nhial kɛ te lo̱c kɔ kɛ jɛ. Kura jaw bɛ jɛn yɛn ɣaa yɛn ɛ ni pa̱ny. Lak nyuth, lak nyuth, lak nyuth gaŋ nɛ rɔ ɛ duɛr kua päl. Lak nyuth, lak nyuth, lak nyuth gaŋ nɛ rɔ ɛ duɛr kua päl. Kuäär malä puɔth kɔn diaal lɔ i̱ teth kɛ nɛndun. Kuoth Nhial puɔth yɛ gua̱nh diaal. Tëëkɛ dit tɔt diaal gua̱n ba liŋ i̱ yɔp bä ku lɔ kä duŋni mɛ latdä. Ni juɔ̱ny na dup kɔŋ. Bia jɛn cɛ gua̱a̱ lɔ̱ŋ gaat kä bia mal ɛ ciöt ji̱ kɛ bia kɛ mal nyiɛ kä tin gɔw. Nya bur jiök dec malä dec rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Ala di dɔl mɛ nhɔakä jɛ lɔ̱ŋ ɛn mama mual diaal. Kɛ cɛ lat ɛ ɣöö nɛn riɛk puɔ̱nydɛ macdɛ cɛ luuk mɛ jiɛn a dup kɔŋ mɛ wä na ci nɛnɛ. Ɛn ma ci ri nɛ mɛ dee kulɛ wä kä gaat kä da̱ŋ rɛw kiɛ da̱ŋ diɔ̱k. Wut mi cual i̱ ma bo̱o̱th dhɔl. Kɛnɛ wut i̱ cual i̱ ko̱r. Ma ci di nɛ mɛ cäŋ cia bi liŋ ba liŋ dhɔlkun ɛ ciek ɛ yɛ. Ri latdä jɛ nɛ raa la ti ɛ kui̱ mandɛ. Raa la ti kui̱ mandu. Mi ci raan kui̱ riɔl cɛ ben ben rɔ bi liak rɛy muɔ̱n guur. Ɛ cäŋ ti kɛ tɛr kɛ ni ɛ guur di kɛ pälikä. Mi ci raan kui̱ riɔl mi cɛ ben ben rɔ bi liak wi̱i̱ muɔ̱n guur. Ɛ cäŋ ti kɛ tɛr raan ma bo̱o̱th dhɔl i̱ yɛ pälikä. Kɛ ta̱a̱ naan i̱ dhɔran wä thi̱n gua̱a̱mɔ kä Lɔw Nuäär. Ca mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ kä liak gat guur rɔɔdɛ kɛ ji̱. Liak gat guur rɔɔdɛ kɛ ji̱. Ciɛ mari tiɛ rin mi kɔn a lar kɔn Nuɛri mëëdan. Nuɛri tiɛ wal tiɛ ŋuan tiɛ ruac kiɛ Ŋundɛŋ kä kɛn pa̱nykiɛn kä duaar. Kä cukɛ lat ɛ ɣöö tiɛ do̱r wi̱c ca̱r ya bi dap ɛ nak baŋni cua jiök gua̱n dɔŋ ɛ cikɛ kɔn cua wee ɛ cikɛ yɛn cɛ wa̱a̱ bɛ kulɛ dhuaak ɛ kɛn. Ci kɔn lar i̱ ɣöö do̱r ɛ wal i̱ duaar. Kä kɔn do̱r ɛmɛ kɔn duaar kiɛ ci kɔn duaar. Canɛ ku dɔ̱r leny kɔn nɛy tiɛ wal kɛ dɔ̱r. Canɛ ku dɔ̱r ɛ gua̱a̱n ni gua̱n dɔ̱r ni kɔn tiɛ kɔn. Kɛ gua̱n dɔ̱r ni kɔn mɛ lat kɛn a ku lɔ dhiak kɛ kamdan kɔn nuäärä kärɔɔdiɛn kän kɛn kɔn kua gölä. Wi̱c mi nak kɛ muɔɔr kä nak kɛ guur. Waŋɛ tiecku. Liak wut kui̱ rɔɔdɛ rɛy dhuaarun. Ɛ bɛ lar ɛ ɣöö bɛ kɛn gɛm mɛ ma cuuri kä ti̱i̱ thi̱n. Di wee ji̱n gatdä walɛ. Raa la ti kui̱ mandɛ. Raa la ti kui̱ mandɛ. La di jɛ kɛ ma bo̱o̱th dhɔl kɛnɛ wut mi cɔal i̱ gat köör bi liɛw i̱ cɔal i̱ gat köör nu. Raa la ti kui̱ mandɛ. Raa la ti kui̱ mandɛ biɛ liŋ ɛn ɛmɔni. Ɛn puɔ̱n ɛn ma mual diaal ɛ te ruac mɛ ruac co̱o̱danɛ. Mi raan i̱ bëë dhɔra mi daan i̱ bëë jɛ ben däk. Ɛ ca ku ben kɛɛl kä ciɛ ben ɛn ɛ wee cia ka̱th i̱ ciɛ kɛn ka̱th i̱ go̱o̱rä ciɛ kɛ cop. Dee rɔɔdä ri̱t. Wec gua̱a̱r di̱t ni jɛn lɔ̱ŋ. Kɛ ka̱th i̱ kɔn ci̱n ta̱a̱ kɔn nuääri. Kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m ni ɣöö kɛn pilim ni ti kɔn ti la nyin ja̱a̱n diɛw jɛ ci yɛn ka guiy yɛn gaat ikɔn. Kɛ kueth mi a kueth kɛ yɛ kɛn ni ŋuɔ̱n kɔn ɛ ti näk yɛn kɛ ti̱ni. Jɛ lat jɛn ɣöö kɔn ri̱c ɛmɛ kɔn duaar kɔn diaal cä ram pɛl kä kɔn. Kɛ cunyɛ jäŋ mi da̱a̱n ɛ lar ɛ liŋ yɛn ɛn ɣöö dhɔn nuääri bi wi̱i̱ni yak kɔাk thi̱n. Kä ja̱ŋ rɔɔdɛ a liak ɛ bɛ duel kɛɛliw ɛ bɛ thur. Ca män kɔn wä pɛl ɛn ɣöö biakä wec tiɛɛkä mal ba yɛ ben moc kɛ ta̱a̱ yin. Ala nyit tɛr ɛmɛ mi guiy raan ɛ tɛr mi tɔt ciɛ tɛr mi tɔt. Ma bo̱th ɣä lɔcdɛ mi daan cieŋ ruëëdɛ jɛ cɔl gal lɔk mi dee jek thi̱n dee jek ni Salva Kiir wi̱i̱dɛ kɛn wundan ɛ cɔal i̱ Makal Kuɔl kɛn dee jek rɛy lɔcdɛ tɔ̱ni. Kɛ wut ɛ cɔal i̱ Wulony kɛ wut ɛmɛ mɛ cɔal i̱ Puɔl ma ŋuëë cän ciötdɛ bä ŋa̱c jiök ɛmɛni. Cɛ thil ɣɔɔ gal lɔkä. Latdɛ yɛ yɛ thuɔ̱k yɛn män lɔkä diaal. Liɛŋɛ ruacdä nɛmɛ mi latdä. Ala ko̱r ɛmɛ mɛ cɛ ben ɛ go̱r kɛn ɣöö ba kɔn cuth kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Go̱r kɛn ɣöö ba kɔn cuth ɛ gatdä kɔn. Kɛ dhɔrdan ci ja̱ŋ a dee rɛt. Cɛ lɛ jɛ gua̱th ca cum ni ci ja̱ŋ a dee cop kɛ thuɔ̱k. Ɛn jälɛ wi̱luni ti ba dhɔru ti can kɛn kɛ la juac cɛ dee cop. Gua̱th i̱ ja̱ŋ a cop a walɛ duŋ ciɛ kɔn gaat Nuäär la gaat lɔkä. Ci ja̱ŋ a dee cop. Ni ɣöö bä la di gua̱a̱ ji̱n gat ko̱o̱r bi liɛw. Yɛn ɛ wut ɛ cɔal i̱ ma bo̱o̱th dhɔlɛni. Raa la ti̱i̱ kɛ mandɛ. Raan te kɛ mandɛ. Riɛk la bek ɛ la thuk ɛ tëë wut diɛŋ mi ci ruac pan. Ɛn kuec thuk li̱nh dun ɣöö la ka liɛŋä ti latkɛ. Ɛn kuec thuk ja̱a̱n dun ɣöö la ka liɛŋä ti latkɛ ja̱a̱ŋ kuec ɛn luɔcdiɛn dun ɣöö li̱eŋdiɛn ciɛ ku liɛŋä te ɛn kɛɛliw. Kɛn latkɛn ŋɛ. Kä tuɔɔk ɛ li̱eŋdiɛn yɛ kɛ jɛ rɛy ko̱r raan ɛmɛnɛ. Ala cɛ lat ɛn ɣöö yɛn ɛ kɔn ja̱ŋ ɛ ti bɛ liŋ bä dɔ̱ŋ tëë kä la video rɛ bä dɔ̱ŋ bi kɛn ɛ liŋ. Wa jɔ liŋ pan ɛ Clubhouse lat ɛ yɛ thok li̱nh mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ. Cɛ lat ɛ ɣöö mɛ lät kɔn ɛmɛni kɛ kuäran ti kɔn ja̱ŋ kuäär Salva Kiir yɛ pen. Kä Salva Kiir bɛ li̱w ciɛ do̱raar. Ciaŋ i̱ kɔn ɛ cieŋ Junubin diaal ɛ ciɛ Nuäärä kärɔɔdiɛn. Kɔn ja̱ŋ ba lɔ wi̱ni. Wi̱ni ba lɔ wi̱ni thi̱n ɔni kɛ kuäär la thuk. Cä ri kɔn rɔ jiäk ɛ tämɛ kɔn mac kɔn mun tɛt. Tɛt ci nyieny kɛl kɔn cieŋ ɛ ci kɔn luk ɛ bä kɔn nuäär näk te kɔn rɔ bä luɔc tɛt. Canɛ ji̱ ko̱r riac cɛ ji̱ ko̱r te riac canɛ mun yɛn bä cat i̱ raan mac kɔn mun dee ko̱r te kɔn kɛ kuäär cɛ wä kuäär ɛ bɛ thuɔ̱k. Banɛ wi̱n ɛ kɔn ja̱a̱ŋ. Cieŋ li̱w ni jɛ run ɛ Salva Kiir dee li̱w. Kä cieŋ tiɛm mi käth a te gaat Junub do̱r jɛn bäkɛl wi̱cdɛ diɔ̱k i̱ kɔn kulɛ yak thi̱n i̱ tämɛni i̱ ko̱ ci kɔn te buɔ̱m dee te mi kath kɛ bi kuäär bä piɛl i̱ kɔn banɛ wä ni kɔn ja̱a̱ŋ. Ɛ riet mi cu lɔcdä jakä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Cuɛ lɔcdä jakä tɛth kä cua Kuoth Nhial cua la tɛth luaac ɛlɔ̱ŋ. Ku la jak guecä rɛy tëëkädä. Ɛn mama mual diaal. Kuoth Nhial ku nɛy la pal ɛ tämɛ ja̱a̱ni rɛy rikä nɛ mɛ mi cɛ ku cop, mi cɛ ku cop ni gua̱a̱dɛ. Kuoth in pal nɛy ja̱a̱ni. Ɛn dee do̱r mi cɔal i̱ ben Nuäär i̱ dee ben ka̱m raar rɛy rikä nɛ mɛn i̱ ja̱a̱ni puɔ̱nydɛ. Kä kɔn a lar mëëdan ni ɣöö kɛnɛ i̱ tiɛ wal i̱ kɛn i̱ kɛ duaar. Kɔn pɛl kɔn. Mi jiök wun mi ci rɛy ji̱ naŋ ni gua̱a̱ndan te mɛ cin kɛn gaat. Kä bɛ män naŋ kɛn a gaat kä ba män ɣän a kɛn a gaat. Ŋut dee mi pɛli ji̱n puɔ̱nyni pɛli. Ram a yɔt dee kä cuɛ yɔt dee kä di raan kuɔth. La ja guic in ɣöö ci raan cɛ pɛn. Kɔn mama muɔl diaal cä raan dee naŋ bi wä jiök ɛn ɣöö Nueeri kɛn ti̱n näkɛ. Nyin ɛmɛ lat ɛ yɛn nyit lɔ gɔl lɔ̱ŋ ɛn ɣöö yɛn gaat wuɔcɛ kɛ. Wuɔcɛ kɛ, wuɔcɛ kɛ na̱a̱n ɛ gaat. Wanɛ gua̱a̱k kɔn thi̱n ɛ tëë kɔn bi kɔn loc thi̱n banɛ kɛ la̱th. Dhɔrandan thilɛ mi ciɛ däk ɛ yäŋ mi tɔt thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ mi ci dhɔran däk wuni kɔn ŋot kɛ mi bum kɛn. Wun Nueerä ŋot ɛ mi bumɛ. Liakä rɔɔdɛ yɛn ja̱a̱ŋ ɛn ɣän mama muɔl diaal ca̱ŋä kuɛn gua̱a̱m mi gua̱a̱ do̱r a ciɛ do̱r mi dual dual. Duundɛ ɣöö bi ŋäc riet ɛma bar kɛ rɛy rietni kä diaal duŋ kän yɛn ɛ tueth. Kɛ ɣöö riɛk ɛmɛ ɣöö cia lɔc ganikɔ cia kɛ tueth kɛ ɣöö kɛn ji̱ kɛn pal. Nu kän yɛ lɔcdiɛn tueth kä thia̱c cia copni. Ciɛ kɛ dee cop dhɔl Nueerä. Kä thia̱c cia cop thi̱ni duŋ ciɛ ɣöö cia gua̱n jiäkdun yɛn ji̱ gööŋ ti̱tni duŋ ciɛ ɣöö cia mat thi̱n cia dee cop dhɔl Nueerä. Nueerä la gak kä la rɔɔda pälɛ kä mɛ cu lɔc wuni kɔ ternɛ ni ɛ cuɛ wä ternɛ. Ɛ ci raan lɔcdɛ loc. Cia ciey te nun cia mat thi̱n. Nueerä la kac ŋa̱l ɛ lar ɛn. Ɛn ɛmɛ kac Nueer ki̱n ram ŋa̱l ɛ lar ram mi ram la jɛ a lar ɛn. Cäŋ mi nɛ ben pɛrɛ yakä walɛ ni ɛ ciey te ni cia käp lɔc Nueeri nɛnɛ. Kɔn ci tit ɛ gua̱a̱r nɛ kuɔth nhial ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ kɛn ci kɔn tueth ɛlɔ̱ŋ. Kä ma kal kuɔl jälɛ kɛ ciey tin mi di̱i̱t lɔ̱ŋ gua̱a̱k wi̱c yɛn thi̱n ɔni cuarɛ wee jälɛ baaŋ. Ma kal kuɔl jälɛ kɛ ciey tin mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kiɛ jiɔk cieŋ ɛ yɛn ji̱ palɛ yɛn palɛ kɛ wut ɛ cɔal ɛ ma kal kuɔl ɔni. Palɛ kɛ kui̱dɛ cɔl ɛ jɛ mac kuɔth nhial kɛnɛ ciey tin mi jäl kɛn kɛɛl kɛ jɛ. Ciey tin ɛ wen nööŋ mɛ ca̱ŋɛ dan ɣöö lui̱t ɛmɔ käm ni gua̱a̱rdan ɛ ca to̱w thi̱n cuɛ lɔc nɛni diaal cuɛ kä tua̱a̱c. Ɛ kɛn ɣöö wi̱c ɔ bi bar rɔ̱diɛn jɛn ta̱a̱dan ɛ kɔn ben kä kä Nathɛr. Kä kɔn ka̱ny a kec ri kɔn ɛ göök. Kec da kueth kec kɛn ka̱ny i̱ kɛ ciey tin ni Nueeri. Kec wut ɛ cɔal i̱ ma kuac ka̱ny i̱ mɛ ciey tin ni Nueeri. Mɛ ca yɛ kulɛ tiam ɔ ciey tin jäŋä. Gökdun ja̱a̱ni. Nakä gaat ni wa̱a̱dun kä yɛn ti yɛn kɛ buɔ̱m. Ɛ raan ɛ wä bä lɛp dee bɛ tɛm bä lɛp dee tɛm. Kä nakä gaat kɛn nhiamdɛ tɛny inɛ ɛ thuɔ̱k ɛ do̱rɛ. Jɛn di dhuaadɛ kä Kuoth ciey tɛn mi wa kɔŋ ni jɛ. Jɛn i̱ cɛ lar kä yar mac ti di ŋut i̱ yɛn palä kä tɔ̱ni. Ti ci ruac. Jɛ la wa jɔp kɛn rɛy duaar. Ŋut dee kɛn luäŋ ɛ lät kä raan ni. Kiɛ dhɔn ni kɛ Kuoth ciey tɛn wun kɛn. Luni ɣän Nueeri bi Kuoth Nhial kɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi kɛn kɛ kɛ. Cɛ rɛ mëë cu riɛk mi di̱i̱t lɔ̱ŋ cuɛ gaat Israel mëëdan cuɛ kɛ jek. Mëë cuɛ kɛ jek kɛn gaat Israel riɛk ɛ ci jek cu kɛn ɣän ni ɣä dɔ̱ŋ ci kɛn dee tëk. Cu kɛn ɛ guic ɛn ɣöö ci kɛn dee tëk i̱ thil mi dee kɛ kɛn. Duŋni ɣöö cu Kuoth rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Cuɛ gaat Israel cuɛ kɛ kɛn. Lɔc la tɛth ɣän ma mual diaal kɛ ɣöö cieŋ lɔcdɛ baath. Ɛ ci lɔcdɛ baath tëëkɛ Baibol mi kuäär mal ɛ jak kämɛ rɛy rieni kɛ di bäŋä bum kɛ jɛ kä bäŋä kɔk. La jak ŋa̱c jɛ bi Kuoth cuŋni yik te kuac luaac. Bɛ do̱rä käm raar rɛy riɛk ɛ mi ciɛ jek. Ciey te la thuk. Kä ciey te la wa näk ɛn gua̱n ɛmɛ tuth kɛ jɛ jɛn kɛ la lɔcdä nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Mi la lar Kuoth Nhial tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ciey tin bi yi̱k lät kɛ jɛ pi̱c bɛ buɔ̱mdä mi lätdɛ bɛ luäŋ. Duŋni ɣöö kɛ gua̱a̱th mi duŋ tiit bɛ juɔ̱ɔ̱r Nuɔr bɛ thil duɔ̱ɔ̱r. Yɛn gaat ikɔ diaal lɔcdun nyɔk kɛ ciey tɛn. Da̱kɛ dhɔl Nuääri cia guic. Tɛth ni lɔcdun ɛ ca wec mɛ käp bi wun Nuääri nyuur ni kɛ gaat Nuääri ti di̱i̱ ni kɛ bi̱i̱ Nuääri tin gɔw. Bɛ nyuur ala ɣöö kueth ɛn do̱r ɛ dap jɛ tin ciɛ mari Kuoth Nhial ca liec ɛn ciɛ mari. Kuoth in cak nhial kɛnɛ piny ɛ cak do̱r mi cɔal Nuɛr ca liec ɛ. Gua̱a̱ ca lar bi jak thi̱n. Ɛ muɔɔr ɛ jɛn bi ben dupɛ biɛ dupɛ biɛ dupɛ biɛ dupɛ thil duɔ̱ɔ̱r. Bi dɔ̱ bi rol a kuany kɛ ciötdu. Kumɛ kumɛ te ti ciɛ mari ca gak gɔni. Ɛ kumɛ te ti ca gak kɛ jɛ mɔni ba jumɛ lɛ ti mɔ cɛ gɔaa. Ɛn ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat wi̱i̱ diɛɛr. Lɔcdä tɛth dhɔr ki̱i̱r in gɔaa. Bi yɛ go̱o̱r dit gua̱a̱m ɛ gaat kä ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ la dit luaak Kuɔth la kamadä kɛ dit community ɛ. Kɛ cäŋ ni ɛ kɛn gaat Israel mɛtdan ɛ kɛn Kuoth yɛn ɛ kɛn a cɔɔl. Gua̱ndɔɔŋdiɛn. Kɛn a lar ɣöö Kuoth Abraham, Kuoth Isaac. Kɛn a cɔl Kuoth gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Mɛ kɔn bä rɔ kɔn Kuoth ɛ cak kɔn kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuɛr. Kuoth cäkɛ mɛ gua̱n kɔn a cɔl yɛn di̱t bä ciɛ nɛn bä ti di̱t lɔk ni ŋuan lɔ̱ŋ tekɛ thi̱n. Mɛ dan duɔ̱ɔ̱r mi cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ tiɛŋ nɛy la mut ɛ cɔl kɛ ɣöö kɔn ɛ kɔn ɛ Kuoth. Kuoth ɛ cak Nuääri. Kuoth cakɛ kɔn a cɔl ɛnɛ. Dee yɛl ɛ cɔl yɛn di̱t. Dee yɛn ɛ yiëë dhiaŋ. Dee gaat dee kɛ lip kuɛl. Mi tiɛm mi kɔn dueer ɛ kumɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱p ɛmɛ. Ɛ Kuoth Nhial lɔcdɛ kɔ̱c kɛ kɔn. Kä mi thil mi ci kɔn ɛ dueerɛ. Ɛ Kuoth Nhial tetdɛ Kuoth kɔ̱c kɛ kɔn. Kɛ ci duec Kuɔth Nhial cɛ leth ɛlɔ̱ŋ. Jɛn i̱ ca ku lar ɛ ja̱ŋ Kuɔth Nhial i̱ dee bi̱t ɛn ɣöö ji̱n i̱ cuŋ ɛ duec kɛ gak. Ɛ kä cuŋ ɛ duec kɛ ŋɛny luaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ cɔw kuec cikɛ töl. Kä köl ala tuac ɛ ci niɛth thia̱a̱ŋ ɛmär. Buk di̱n David. Jɛn ta̱a̱ te män Nuɛri. Män Nuɛri gua̱a̱r naan tɔ̱ jɛ ci niɛth thia̱a̱ŋ ɛmär. Gui yɛn ɛ gat kɛ kɛn ɛ jäl ɛ gua̱a̱r mɔni jäl ɛ cɔw ba. Ci lɔcdɛ ɛ tuul. La ni nyin ŋuan lɔ̱ŋ ɛn ɣöö inɛ ti kɔn tin yɛr wec kɛ nɛy ti te kä America. Ca nɛk ɔ dee näk cär kɛ rɛc. Mi tiɛɛk mi luäŋ raan ɛ pi̱c ɛ ɣöö dee lat, dee lat. Ci wut ɛmɛ mɛ cual i̱ Nhial ba tuaŋɛ. Ɛn liakɛ rɔɔdɛ kä dee mi wa biɛ ti mɛn i̱ ko̱o̱m ɛ tëë cieŋ ɛ ciɛl ɛ dee mi dee moc kɛ damɛ. Pälɛ rɔn i̱ piny. Kɛ ɣöö kɛn dual kɛn ɛ wut mi cual i̱ Makuei Luɛth ɛlɔ̱ŋ ala Makuei Luɛth jɛn rɔ̱l kɔn diaal pal kɛn jɛ la Kuoth. Mi Makuei Luɛth mi ɛ duɔl anɛn ɛ ca gak, ca gak. Ci ma ca ran ca duŋ Makuei Luɛth ca gak. La lath ni ji̱ ri bi nɛnɛ. Ɛn jiöŋ mi lɛt mi nyin ka key raar kɛn diaal bɛ thiɛl mi dämɛ dɔrɛ jɔ. Ɛŋu dee yɛn ku la dual jɛ mɔ kɛ wut mi ciɛ yɛ. Tin jäl yɛ yɛ kɛn jäl yɛ. Ɛŋu ley yɛ mɔni kä mi ɛ lia̱a̱ jɛn guun ɛn diaal wut ca thumä rɔ kɛ wä bɛ li̱w. Kɛn in ɛ a tim wut mi cual i̱ Gatdet Yak kɔn mɛ Nuɛri diaal. Nɛ Gatdet Yak a tim ɛlɔ̱ŋ ca nɛ dee näk ɛnɛnɛ te tëë Gatdet Yak. Tëë kɛ̈k mi gɔaa dee rial. Ciɛ cɛ duɔ̱ri te a bin tiw mɔni ci na dee ŋuɔ̱t ɛ muɔ̱c muɔ̱c inɛnɛ. Mi na ben kiɛt ɛ ba kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö run bi lo̱c na bi dee liɛk. Bi luny ni yɛn bi dee liɛk. Nyuɔ̱n te Gatdet Yak cin yɛ kui̱dɛ ŋuɔ gua̱a̱k go̱l ɔdɛ. Kanɛ kul nɛn ciɛ mari mɛ da la wa wäth la jɛ ŋal ɛ jiɛk ɛ dhɔn Nuääri. Ɛ te mɛ la jiɛk ɛ ram mi tëk ɛlɔ̱ŋ mi dee kɔn ŋal kuak mi dee kɔn näk ɛ jɛ ram ŋal jiɛk dhɔn Nuääri. Ku ram mi gaak ɣöö mɛ la̱t kɛ mɔ jiɛk ɛ ca jiɛk dhɔn Nuääri cɛn kac ni. Jɛn gui yɛn ɛ kɔn ɛ ruac kɛ kɔn gua̱a̱k mëë kumɛ ciek. Lathɛ ni wuni nɛ kɛ jɛ la nak ni kɛ wär kɛ ni cieŋ däär. Köök kɛ ni kɛ kɛ yio̱w ca do̱r jiɛk la do̱r mi thil luɔt. Mi do̱r mi köök kɛ ni jɛ kɛ yio̱w ni gua̱a̱m mi cɛ wä thi̱n ɛ jɛn mi̱eth ni jɛn thuɔɔdɛn ɛ jɛn mi̱eth, jɛn mi̱eth. Dhal kɛ mëë kumɛ ciek. Kä kɛn ya jakä mi̱eth ti ko̱ŋ rɔ̱diɛn kärɔ̱ gɔny kɛn rɔ. Ci kärɔ̱ li jiäk ala kuany. Ca wä nɛy ti gɔw cɛ la rɛy Baibol di Debit ca wä nɛy ti gɔw cikɛ thuk i̱ duɔth nɛy ti jiäk dhɔn Nuäärä. Gɔykiɛn lo̱k ɣöö dee Nuääri jak cikɛ a kɛl kɛl ci mari a kɔn tiam ji̱ mi̱eth. Dhɔn Nuäärä ci ŋuan i̱ mi̱ethkɛ. Ci kɔn nɛy ti gɔw la thuɔ̱k ci kɔn kuɛth thi̱n. Jɛn gui yɛn ɛmɔ duɔ̱ɔ̱r kɔn a tuɔk kɛ lɔcdan kɛɛliw. Ni ɛ ɣɔc ca tuɔk inɛ mi tiɛm tɔm ni ca ka̱m minɛt mi cu te ni ji̱n ɛ muɔ̱ɔ̱c muɔ̱ɔ̱c. Bi tat mi gua̱a̱r dee la̱t ci te kɛk ɛ jɛ ciɛ tuɔk ɛ jɛ. Bɛ wa̱ mi cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ. Wee ci nɛy ti gɔw rɛy dhɔaaran cikɛ thuɔ̱k. Ci duɔth ni nɛy ti jiäk. Duundɛ ɣän mama mual ya lar ɛ tëkdä nɛmɛ. Ala duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ jiäk ɛ ben tuɔk la jɛ wa̱ palä ni kɛ guutdɛ. Ciɛ mɛ ciɛ jiäk ɛ nɛ bä gaat Nuɛri bä rɔ guran tieek ɛ ciöt gaat Nuɛri. Palä kɛ ci na wä Jubɛ rɛy malä. Jɛn a palä wee cän bi wä dee wec bä gaat Nuɛri wä guil. Kɛ ci mal cɛ ben. Mɛ te a bo̱n ruac mɛ mɛ latdä mɛ ni kɛnɛ mat ti nan mɛ kɔn mɛ Nuɛri. Pɛl nɛ ci mal in thuɔ̱k mal in thuɔ̱k ɛ ciɛ mal cien mɛ la la̱tkɛ in go̱o̱r kɛn in yio̱w mal in kuth cuŋ ni ɛ rial kä ca Nuɛri bi lɛ nyɔk ɛ näk. Ɛ cɛ bɛ rɛy ci ruëëc ni gaat Nuɛri. Kä ŋa̱c jɛ bi Kuoth Nhial ɛ la̱t. Ram lo̱k li̱eŋdɛ ci Nuɛri dee ruëëc. Bi ruëëc ɛ Doctor Machar. Kɛ gua̱c ci Kuoth rial kä jɛ. Tëëkɛ can mi naan bä cɛ rɔ kɔn tëëkɛ wun naan ɛ kɔn naan ɛn mëë ku li̱w ɛn ɛ ŋuɔ̱t ɛ näk ɛ kuɛ cɛ bä nɔŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ca yiëë run jɛ naŋ rɛw wi̱cdɛ kɛɛl tëëkɛ thiec jɛn. Kä cuɛ bä ruëëc. Cuɛ bä ruëëc ala kuäär. Tëëkɛ riet mi gua̱a̱r riet gatdä Machar riet cɛ lat wutdɛ wa cɛ jiök ɛn ɣöö cɛ jiök ci dee mi ruëëc bi ji̱n ɛ kuäär cɛ lɛ dee mi tuɔɔk. Wa cɛ Doctor Machar jiök ɛn ɣöö bi ruëëc la kuäär ken iliw. Cuɛ ŋä kuɔl naŋ kä riet mi ca lat ɛ Thimijɔn. Kɛ Thimijɔn ca jiök kɛ jɛn ci rɛydɛ thia̱a̱ŋ kɛ nhök Kuɔth. Kä dap Yecu Kritho kä Luk, Baibul Luk. Ca jiök ɛn ɣöö Thimijɔn ɛ ci dee mi tɛɛ niɛɛn ɛ ken nyin ku kän kɛn kɛn ɛ nɛn. Thimijɔn. Ca jiök ci dee mi li̱w. Weŋ ku di̱t bikɛ kään ɛ kɔn nɛn. Cu Thimɛyɔn jɛ luɔr kɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä ca wut mi duaak. Cieŋɛ yɛ Thimɛyɔn mëë cɛ Kuääran ni Yecu Kritho mëë cɛ wä puɔ̱t rɛy luaak Kuɔth. Cua riet mi gɔaa ku lar Thimɛyɔn. Cɛ wä kuäär ku ja̱ŋdu jaak wä li̱th kɛ mal. Ala kuäär ti mi rɔ lia̱a̱. Cɛ jiök kuäär ku ja̱ŋdu jaak wä li̱th kɛ mal. Jɛn bi cär yɛn nɛy diaal cuŋ kɛɛl kɛ Nuääri. Tin cuŋ kɛɛl kɛ dhɔn Nuäär. Ɛ cäŋ tiam kɛ kɔn ŋuan mi̱eth kɔn. Yɛn kɛl kɛɛl dothoni. Bia dhɔran ɛmɛ bia cam ni kɛ mal. Bi raan dɔŋ bɛ cär kiɛ Thimɛyɔn ɛ ciɛ lar ni ɣöö kuäär ku ja̱ŋdu jaak wä li̱th kɛ mal ti mi rɔ lia̱a̱. Kɛ ɣöö cia la̱t mi di̱i̱t cia la̱t cia puɔ̱nydan cia woc rɛy Nuääri. Cia jɔɔc ɣöö kɛ yɛn wuni. Dee jiök ji̱n gatdä min gɔaa la̱t in ci la̱t kä Wudiɛɛr. Ki̱i̱r Nyaŋ. Bɛ ja̱a̱k guenyɛ duɔ̱ɔ̱p in mi ci ji̱ la kɛ ki̱i̱r ɣän. Cieŋ bar cieŋ ka̱ŋ bɛ ja̱a̱k guenyɛ duɔ̱ɔ̱p in nɛnɛ. Bɛ ji̱ guieny duɔ̱ɔ̱p in nɛnɛ. Ala Kuoth Nhial dee yɛn nɛn ɣöö cɛ kɔn jiön ɣöö nɛy ti ba dhɔr kɛl dee kɛ näk ram kɛl mi ci Kuoth Nhial a ka̱m kɔn. Dee kɛ näk ram kɛl. Ɛn Nuäär mi dee kui̱ jäŋä ca Nuäär dee päl jäŋä kä. Päl ɛn ma mual diaal Nuäär mi dee kui̱ jäŋä dee päl jäŋä kä kɛ ɣöö dee kɔn näk ni jɛ dee gua̱n jäŋ ku lɔ na kɔɔr. Thilɛ kɔn pälä kä kɛ ko̱ kɛn kɛ ji̱ tɛ̈r raan jɛn wi̱i̱ yɛn a kɛn a wa nyuuth mɛ gua̱a̱m mi te gaat thi̱n dhɔn Nuäär. Cɛ yɛn nyi̱i̱ diaal ni te rɛy wec gua̱a̱m mäni ti̱i̱ jɛ gaat jɔk a gaat diɛ kä duth kɛ män tin buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m tim ni jal kɛɛl kɔr gaani. Inɔ bä dhɔr ji̱ keny bä gaat bä tiee kɛ jɔk ko̱ ɛn nɛmɛ temɛ ni biɛ ku lar Kuoth gua̱a̱nan ciɛ guɔk thi̱n. Biɛ ku lar Kuoth gua̱a̱nan ciɛ ŋo̱k thi̱n gaat na̱a̱nɛ kɛ kɛ gua̱a̱k kuur. Kɔn puɔ̱ny ga̱a̱n i̱ tɛ go̱r kɛn puɔ̱ny ga̱a̱n kɛn män thil mi go̱r kɛn. Go̱r kɛn puɔ̱ny ga̱a̱n kɛn män kä ciɛ gaatkiɛn woc tɛ kä ba liet ci kɛn woc kä ŋuɔ ci kɛn naŋ ni gua̱diɛn ci kɛn gaatkiɛn naŋ thi̱n ɔni. Ci duɔth ni wuni dee wec. Duni ɣä gaatkun kɛn yɛn leny Kuoth ɛ te nhial ɛni. Dee daa leny la raan kɛn yɛ leny Kuoth cak bi yɛn ɛ bä pi̱i̱ la rɛm bi di̱i̱t. Kuoth nhial bi yak kä mi nɛy. Ɛmɛ cia pan ya näk nɛy di jiɛn ŋuan wi̱cdɛ rɛw cä Kuoth cuŋ la tɛ̈th lɔaac ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ. Cä Kuoth nhial la tɛ̈th lɔaac ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ Kuoth cuŋni. Kuoth in cuali ku do̱o̱n Nuääri cä la tɛ̈th lɔaac ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ kä mi gua̱a̱c cɛ la̱t. Ŋuɔ̱t ɛ ka̱n yɛn inäk. Kuoth nhial kɛnɛ piny bɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl. Kɛ gaat ciën ɛ bar. Bɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl ɛ kɛ. Kä dee lar yɛn nɛy diaal a cieŋ yɔl ɛ cieŋ kɛ thoŋ mi. Luɔrɛ dämandan. Luɔrɛ dämandan duɔ̱p ɛ guic kɔn ɛ däk kɔn luɔrɛ mäni. Kɔn tëë riet mi a lar kɔn ëë wut mi cual ɛ ko̱r cuɔl giɛt. A ci rɛy wi̱i̱ ran. Kä ciɛ jiɔn ɣöö yɛn ɛ te mɛ tiɛɛk gaat jiök ti ci ben. Mɛ jiök kɔn ɛŋu? Gaat duany kɛ kä jiök ɛ yɛ kɛ ŋu? Ca riet mi gɔaa ca lar mi la puc kɛ ŋä tɛm mi cä wä ca rɛn ma muɔl diaal a wi̱la yic. Kä kɔn gaat ji̱ kɛny. Ko duany gɛɛ kä duany gɛɛ raan. Mëë ca mat ciaŋ mëë ca dap ɛ gua̱ndan. Cɛ jak cɛ nyɔk mi daapɛ jɛ. Mëë ci gua̱ndan mëë cɛ li̱w. Ci wun mi cua gɛɛr ɛn cuɛ mi gɛy na cuɛ lat mi la wi̱da carɛ tämɛni mi ku kɔn nyier rɔ̱da la wi̱da yic kɛ jɛ. La wi̱da yic jɛ lɔ̱ŋ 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 lɔ̱ŋ. Liɛŋni jɛ kɔn gaat ji̱ käny. Nyier kɔn rɔ̱da la wi̱da yic jɛ lɔ̱ŋ kä la ŋa̱c jakä puc. Kɛ cieŋ ca jiök ji̱ ran ɛ ŋän gat jiök ɛ ji̱ ran ji̱ käny ɛn gat jak. Nyier mi nyier kɔn rɔ jɛn pek nyirä. Ɛ rɛy tɛk dee thil mi la tɛ̱̈ɛ̱̈ ci Kuoth ɛ cak ɛn ɣöö bä ruac dhɔn Nuääri. Kɛ ɣöö jɛn ɛ dhɔaarä palä rɔ piny ni thi̱n. Bä rɔ palä piny ni thi̱n. Bi ŋa̱ ruac ɛ palä rɔ piny thi̱n. Bä ruac ɛ te wi̱cdä nhial. Bä ruac ɛ nyieth kɛ ɣöö ruac ɛ dhɔaarä. Ala mi kɔl ɛ nyier rɔɔdan a kuec ɛ wun mi cual ni gɛɛran. Cuɛ wee nyaadä. Ci bä gör cɔ kui̱ wec kui̱ wec. Liŋɛ jɛ gɔaa gaat ji̱ kɛny. Mi la lar kɛ i̱ gaat ti da̱a̱ guut kɛɛl kɛ. I̱ gɔw kɛɛl ɔ. Cu gua̱n nɔn a lar ni ɣöö ji̱n ci bi wä go̱r an dhɔr mi dɔ̱diɛn. Ɛn gatdun ɛmɛ. Jɛn bi wä kɛ jɛ mäni. Kä lo̱k kɔn rɔɔdan lo̱k mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Alɔ̱ŋ, alɔ̱ŋ, alɔ̱ŋ. Cieŋ in ɛ tiɛk riɛk inɛnɛ ci yɛn ɛ guil. Kä mi cia tiɛk riɛk bi nɛ cop. Ba cop. Ɛ liaŋ ni nɛy. Mi cia tiɛk riɛk bi nɛ cop. Kä ram mi kɛ̈ɛ̈ ciɛ mari. Ɛ jɛ la rur cieŋ ɛ kɛnɔ ni kɛɛliw. Rur cieŋ kɛɛliw tiɛɛk kä kɛ̈ɛ̈ cieŋ. Ciɛ ma thia̱a̱ŋ ɛmɔ mi dee kulɛ nuɔrɔni. Ɛ nɛy diaal ɛ jɛ la kɛ cieŋäni. Cieŋäni ɛ ɣɔɔ kɛ mi jɛn i̱ yɔl yɛn nɛy diaal di̱t ɛ nyieeny ɛ jɛ ti̱ni luäŋɛ yɛ yɛn diaal kɛ näk. Kɛ ɣöö ca wä kɛ kɛnɛ piëk. Ala kɛn ni Mathiaŋ kɛnɛ Nyaŋ. Ala Gaaguaŋ kä la piëk ki̱i̱räni. Mi jɛ lär yɛ duɔ̱ɔ̱dɛ yɛ luäŋ. Ɛ jɛn ɛ yɛn na guic ɔ tämɛ kɛn Gaaguaŋ dɔ̱kɔn. Mi tiɛ mi ca lat ɣöö nɛmɛ lat ɛ jɛ kɔn a ji̱ kɛ cäk. Cɛ mɛ a jiön ɛ yɔ̱n mac. Kä Nathir kɛ run waŋ. Kɛ Nathir duŋdan. Kɛ ko̱r Nyaŋ mëë jɛ cop. Cu kɔn ŋa juɔc kɛn ja̱a̱ŋ. Ni kän kɔl ɣä cɛ dee duɔ̱p cieŋɛ dan thil ja̱ŋ mi dee luŋ Nathir kɛn Wulaŋ. Dee jiö yɛn ëë diaal ti ti nyieeny ti kɛ kɛ gua̱ndan. Mi wä te mi lät raan cia bi kän te detdɛ. Kɛ kɛ ni pi̱i̱k. Mi cia rɔ dol kɛ jɛ. Cia dol kɛ jɛ ɛn ɣöö käp yɛn ɛ ko̱r ciɛ mɛ cä nɛn mɛtdan. Mɛtdan cia ti ɣa̱c ɣöö kɛɛliw tɛrɛ wi̱c ɛmɛ ni ɛmɛ ji̱ nɛɛkun ben wi̱i̱ yɛ rɔ dhiec yɛn diaal. Cu juɔcni thiäŋ ciɛŋ bar ciɛŋ ka̱ŋ kärɔ̱. Ni ɣöö mɛ yɛn cieŋ ɛ riet ɛ kiɛ ti̱ni luɔrɛ dämuɔɔrun. Kɔn mi tiɛ mi tuɔɔk la tuɔɔk ni raar ba jiɛn kɔn ji̱ kiɛɛr ba wä ni raar cɛ tuɔɔk kiɛɛr bi jiɛn kɛn ji̱ raar bi ben kiɛɛr. Ɛn cä Kuoth Nhial cä la tɛ̈th lɔaac ko̱mɛ ci rom pan kɛ ko̱rɛ ci kɔn nɛn ca jiäkni buɔ̱ɔ̱t. Gat duany gɛkä. Nhial ba tuɔ̱ŋ mi ji̱n bi riɛk bä la̱t ci Kuoth wec ɛ gak ni thoodu. Kuoth Nhial kɛnɛ piny cɛ gak ni thoodu. Gat duany gɛkä cä rɔ bä da̱a̱k Kuoth Nhial ɛ te nhial ɔ. Ɛ ci rɔ käp nɛn ɛ kɛn gaat ma jiök. Thil bikɛ to̱l. Riɛk ni mɔ bi pɛn ni dääru. Yɛn ɛ ja̱ŋ ku rɔ̱dɔ̱ kööl Nuääri kɛn kɔrɛ kɔn näk ni kɛn kärɔ̱diɛn. Ba ja̱ŋ ku lɔ jäŋ ni kɛ jɔt. Riɛk in di̱i̱t ci nɛ jɛ kɔn Nuääri. Ciɛ teni ci nyuurɛ cɛ rɔ tak rɛy dhuaara. In ci lɔc wuni kɔ cikɛ liec. Tɛ̈r kɛ ko̱r mi kui̱c kɛ luɔtdɛ. Kö ja̱ŋ ɛ tämɛ duŋ i̱ yɛn ɛ lät raan mi gua̱a̱. Ti lät ɛ ja̱ŋ ɛ tɛ̈ cɛ dee la̱t. Ɛ la̱t tɛ̈r ti ciɛ ko̱r yɛn tɛ̈r ɛlɔ̱ŋ. Wun mi cual i̱ Makal Kuɔl ca nɛ kiɛn dee lät näk ɛ tɛ̈ kä Bentiu. Kö ja̱ ko̱r jäŋ mëë lɔcdɛ cɛ lɔcdɛ thuk cɛ tɛ̈r kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Wun mi cual i̱ Pul Ja̱ŋ ca ɣɔk kɛ dee lɛn a pɛc kɛ ja̱ŋ. Kö cɛ yiëë diaal ɛ thop palɛ ni ja̱ŋ ala Kuoth ja̱ŋ wa rap dee kɔn läŋ rac yio̱o̱k kuäärä Kuoth ay. Gua̱a̱r di̱n dee wä wa̱c Salva Kiir ay. Gua̱a̱r di̱n Kuoth ɛmɛ di̱i̱t ay. Kuoth ɛmɛ di̱i̱t Salva Kiir cɛ niɛn ɛ kɛn ɛ Salva Kiir kɛk. Dee cɛ rɛ mi dee li̱w rɛy niɛn kɛ wan mi kɛn ɛ Salva Kiir kɛk. Nɛ dee Salva Kiir ɛ guëër ala ja̱ŋ Tui ja̱ŋ ma Kiir Mayardit cakɛ guäär. Di kɔn ni wut ɛmɛ mɛ cual i̱ ŋuɛn ɛmɛni. Jɛn tëkɛ tëë dee jiök kɛ ni ti tɔɔt ti a ben ni ti ŋäc Kuoth kɛ. Bia puɔc ɛlɔ̱ŋ yɛn Nuɛri tini ci Nuɛri puɔc te thop tini. Bi raan puɔc ɛlɔ̱ŋ. Kɛ guay a cin warɛ rɔɔdun. Bi gua̱a̱th ben kä Kuoth Nhial. Ɛn ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kuoth Nhial puɔth yɛ wec gua̱a̱r nhɔakä yɛ kɛ ciöt do̱ran. Kä nhɔakä yɛ ciöt Kuɔth Nhial kän com ni gör ɣöö bä gaatkä. Bäkɛ ben com cɛn. Ɛn mama mual diaal ani ɣöö la gaatkä ben ɛ comä. Nyabo̱r jiök la ben ɛ comä kɛ ɣöö tɛth lɔcdä kɛ jɛ jɛ ram mi ci buar a woc. Jɛ ram mi ci buar a woc. Kän dee Ɛlɛr bä dee la tɛth luaac ɛlɔ̱ŋ Ɛlɛr Nyacol. Elizabeth Nyacol ɛ kuäär mal ɛ puɔth ji̱ ci lɔcdɛ ɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ cum tëë ci la̱tdä pan. Kɔn ca kɔn jiök wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ Kuɔth Nhial ca wee kuäär cin ɛ thabuny kuäär cin ɛ mɛ dɔ̱diɛn. Mi tëë mi ci nyuään kɛ ji̱ ba ji̱ la̱r yet ti gɔw. Ti bi lo̱ wä nhiam kɛ jɛ. Kä la̱rä män Nuɛri lɔ̱ŋ la̱rä kɛ tɛth luaac mi di̱i̱rä bɛ rɔɔdɛ. Kɔ ciɛ jiök ni ɣä ko̱r mi ci rom. Yɛn i̱ di ko̱r tɛ̈r ɛlɔ̱ŋ la yia luaŋ bi dam ɛ kulɛ ben. La i̱ ɣöö thilɛ dam. Mi luäkä. Ɛ nɛy tɛ̈r nak kɛ gua̱a̱mɛni bi nɛy rɔ nyɔk ɛ biɛt. Pan tëë gatdä mi tɔɔt mi ci ruac gatdä mëë pan mëë ci ruac ci lɔcdɛ ɛ tɛth ji̱. Mëë ruac mëë ci wä kä cio̱k wä dhöl tɔɔt i̱ cual i̱ biɛl. Riet ɛ ilat ci lɔcdä cieŋ kɛ wun mi cual i̱ thok cuɔ̱ɔ̱n mëë ku ko̱r tuɔɔk. Mi lɛɛt ɛ kä Gambɛla mɔ ci kɔn ɛmɔ ŋa̱c jɛn mi tëë duel wal dee rɔ moc kɛ kara mi dee te gua̱a̱dɛ. Ɛ dee jiɔn ɣän ci ja̱ wer wec ɛmɔ kɛnɛ wec ɛmɔ kɛ wec ɛmɛ nɛnɛ wä go̱o̱r dec. Kɛ ko̱r cɛ ben. Ɛmɛ la go̱o̱r ni warɛgak ɔ kɔn anɛn jɛn tëë duel wal kä mi ca wä naŋ kɛ ja̱th bɛ warɛgak go̱o̱r ɛ ja̱th ɛmɔ a ci päk. A naŋ kɛ ja̱th ɛmɔni. Gat cuɔl ɛŋu luäŋ ɛ gua̱r warɛgak ɛmɔni mi la go̱o̱ri kɛ ɣöö ba gaat gat jiök ba bɛ näk kɛ jɛ ba gaat ni diaal wä näk kɛ jɛ kä thilɛ mi la ri kɛ kui̱ ko̱r. Län ɛ kui̱c in ti thi̱n gat cuɔl. Ba kɔ ŋa̱c kɔn Nuääri. Kɔ jɛn ji̱ ram mi la kuäär ko̱r kɛɛliw. Ka i̱ ɣöö ba yɛ kulɛ juac ciëmɛn. Kä ciɛ liŋ cieŋ lar i̱ ji̱ tɛy nɛ ma dhup a bo̱o̱th dhɔl in ɣɔaa i̱ ɣöö mɛ cän go̱r a wä ni kä dɔk. Ken i̱ liŋ a riet ɛmɔni. Kä ŋuɔ̱t i̱ ciɛŋ ni Gambɛlɛ ɛŋu mɛ ci riet ji̱ dec mi ce̱tkɛ ji̱ mi ciɛ jiɔk in ɣɔaa i̱ ɣöö cän go̱r a wä ni kä dɔk. Kuäär jani. Kä ɛŋu cɛl warɛgak mi ci lɔ gɔ̱rä kɛ ɣöö la warɛgak ɛ gɔ̱rä ŋäc gɔ̱a̱r warɛgak ɛlɔ̱ŋ. Cia ruacdun ɔ ŋäc gɔ̱a̱r warɛgak ɛn ɣöö nɛmɛ ca la̱t ɔ a wi̱i̱ lä nɛy kui̱c in ti thi̱n ciɛ marä. Ba ŋa̱c ɛn ɣöö kui̱c te yɛn thi̱n ba ŋa̱c i̱ jɛn ɛni. Kɔn ɛ rietdan ɛ ca lat ci decdan jɛ cuɔk ɛlɔ̱ŋ. Rɛy wi̱c mi cua lɔ Nuäär cäŋɛdan ɛ cuk ɛ thil mi ci ri̱t. Cu ben ɛ ji̱n ɛ yäŋ ɣöö jiök ɛ kɔŋ kärä. Ɛ la nɔmɔ ciɛ ma lan rɔɔdan thuɔ̱k Nuäär, Nuäär, Nuäär lan rɔɔdan thuɔ̱k jiac ɣöö lan rɔɔdan thuɔ̱k. Kä tɛ̈r jɛn kä lɔc mi bo̱o̱r bɛ thuɔ̱k ni lɔc mi bo̱o̱r. Tëë gatdä mi cim gɔaa a kulan in kä nɛy ti kɔn te kɛl kɛ ma biɛ gär. Cɛ kulɛ wä ma man lɔcdun a cia jiɛk. Ci duɔth gua̱a̱th tɔt ji̱n wä ma ba ruëë ci̱n. Ɛ Kuoth Nhial puɔth i̱ gatdä. Ca wä puɔth i̱ kɛnɛ lam bä kɛ raar rɛy lɛp ran. Mi gua̱a̱ mi ciɛ lar ɛ kui̱du biɛ yi̱k jiäk. Kä mi ci jiäk mi jiäk lar ciɛ gaat di̱t ɛ kɔn ruac ti bɛc inɛn mɛni kɔn do̱n Nuääri bi ran ɛ jiäk ɛ pi̱c ciɛ ma̱a̱ri lat ɛ ji̱ jɛ. Duundɛ ɣöö ca wä duɔl a luäŋɛ. Ɛ la ja̱ŋ Kuɔth Nhial David, ɛ David kulɛ wee kuäärä Kuoth. Ji̱n ɛŋu gɔw ji̱ nyuɔɔni kɛ ŋu tëk ni kɛn ɛmɔni? Kä ŋu ti̱i̱li kɛn ɛmɔni? Kɛn ɛ kɔn la ji̱ nyuɔɔni ŋu tëk ni kɛn ɔ kä ti̱i̱li kɛn? Banɛ jiäny kɛ tëk kɔn do̱r mi cual i̱ Nuäär kä ba ruëc kä South Sudan. Ram mi guic jɛ ci Nuäär bi ruëc ɛ te mi kɔk rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö kɔk ɛ do̱rɛ bi gua̱th yi̱ ben kä Kuɔth Nhial. Bi kɔn ruëc kä South Sudan. Ba ruëc kä South Sudan bi nɛy diaal rɔ kulɛ kuak kɛ kui̱dan. Bi kɛn kulɛ guic ɣöö ci la̱t mi cɛ luɔt bi raan do̱rɛ kulɛ guic i̱ gua̱a̱k kɔn i̱ cäŋdan i̱ ci Nuäär ruëc wi̱i̱ kuam. Ɛ cian ɛn wi̱i̱ kuam yɛn nɛy diaal kɔŋ nɛy bia yup puc. Yɛn nɛy diaal kɔŋ nɛy bia cu puɔ̱ny ni puɔ̱ny in di̱i̱t. Kä ci raan do̱rɛ cu näk. Cia bi lɛ wä kä Warap. Ɛ raan Kuɔth Nhial tekɛ la video mini ciɛ gäk yɛ. Ci raan bi lɛ wä kä Warap, Warap mi ciɛ bi lɛ nɛn waŋdun. Guur Salva Kiir kui̱c in gua̱th tëë thi̱n gua̱th dhuaaru ni wut ɛmɛ mɛ cual i̱ Makuei Lueth ɛ ci bi lɛ nɛn ni jɛ. Guur Puɔl Malɔŋ ci bi lɛ nyɔk ni jɛ nɛn bi ku te yic yic ɛ gua̱a̱mɔni. Ciɛ ji̱ Nuäärä ciɛ ji̱n ja̱ŋ. Ciɛ mari kɛl mi tɛɛ lɔcdɛ lɔ. Bi ku te yic yic ɛ gua̱a̱mɔni ciɛ ji̱ Nuäär kä ciɛ ji̱n ja̱ŋ. Jɛ la dee ɣöö na mi ca kɛ nöŋ damɛ lɔc na la tɛth ciɛ kɔn ca ni nöŋ damɛ kɔn man mɛ Nuäär diaal. Tëë nyit kɔ ti gɔw ti ci kuäär ni ɣä yio̱w ti cop 200 dollar. Kɛ dee kɛ ci tuɔɔk rɛy gal lɔɔkä. Dee jiö man dap bä Kuɔth Nhial puɔth jɛ ɛn pan tëë ram mi ci ciötdɛ dui̱r. Ala nyimandan ni Nyawal ɛ cɛ cɔl Nyawal Cut. Jɛn puɔ̱n cɔal ɛ Nyawal Cuaat. Cɔal ɛ Nyawal Cuaat. Kɛ Nyawal Cuaat ɛ yio̱k ɛ cɛ kɛ yuɔr piny. Pastor Nyatiɔt ɛ yio̱k ɛ cɛ kɛ yuɔr piny. Ci nyimandan ni Col Nyaŋ cɛ yio̱k ɛ cɛ kɛ yuɔr piny. Ci nyimandan ni Nyadɛŋ Rik cɛ yio̱k ɛ cɛ kɛ yuɔr piny. Ci nyimandan ni Thɛɛr ɛ Nyacin Ga̱a̱c kä Malaysia kɛnɛ nyirikiɛn da̱ŋ bädäk. Cikɛ yio̱kiɛn i̱ kɛnɛ yuɔr piny. Ci Thɛɛr ɛ Nyadɛŋ Kuɛɛ cɛ yio̱k ɛ cɛ kɛ yuɔr piny. Ci marä mɛ Nuɛri cikɛ lɛ lɔ̱ŋ. La̱rä kɛ tɛ̈th luaac ni kä wäl. Ci Elizabeth Pat Diet kä yuɔ̱th malä cɛ yio̱k ɛ cɛ kɛ yuɔr piny. Cɛ lɔcdɛ ɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Cɛ tɛth ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ. Ɛ jɛ lat ɛ go̱o̱rkɛ jɛ dam mi a no̱ŋ nɛy mi ce̱t kɛn ɛmɔni. Kä dam bä ja wä beni, ja wä mi beni. Dam mi di̱i̱t ja wä mi beni. Cɛ la nyit kɔn ti cikɛ lät ɛ buɔ̱m. Jɛn jiö yɛn ɣöö na mi cia la dääk kɔc. La yia nöŋ kɛ dam. Dam mi yia nöŋ män Nuääri. Ɛ Kuoth Nhial tetdun poth. Kä yɛ rɛpɛ kä banɛ lät. Man män Nuääri diaal ɛ kui̱ döör ɛmɛ duŋ ciek ɛ yäŋ pay ɛ kuɛn ɛ walɛ. Ci nɛ a go̱o̱r dee rial wut dee pak Joseph. Kɛ diɔl ini jiök ini mi ba jiɛc ɛ run ɛ buɔ̱m Kuɔth te kɔn ŋa duɔl kɔn män Nuääri diaal. Ini ji̱n mi ji̱n cieŋ Nuäärä. Mi ken mi thilɛ ciötdu gua̱a̱ndan jiäkni kä Pɛrɛɛri Kuɛth kɛ man män Nuääri diaal jiäkni kä Pɛrɛɛri Kuɛth kɛ mual diaal. Ini gua̱a̱th mi ciɛ nhɔk ɔ bi jɛ kä Pɛrɛɛri Kuɛth jɛ bi ciötdu mat kä group. Ban tëk lɛn tëë kɔn kɔn Nuääri banɛ lɔ guic kɛ ɣöö na lɛn a dee na nyuur. Kä ŋut dee kɔn ɛ la̱t ɔ dee kɔn dhɔran ka̱m raar rɛy kä mi di̱i̱t ɛmɛ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cieŋ mi la ŋal ŋa̱th kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tëmɛni gɔw ti kuän mal kɛ nöŋ ɛ tëmɛni. Ti bi lät ɛmɛ kä man män nuäär diaal ran nhɔk ɣöö bɛ guran tiee bɛ lat. Biakɛ mal i̱ ciöt do̱ran. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ. Ca ilɛ lor kɛ tɛth luaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Kɔn ɛmɔ duundan go̱r kɔn cärɛ gɔw ti ba päl piny. Go̱r kɔn cärɛ gɔw ti ba päl piny kuän ɛmɛ bɛ thuɔ̱k. Ŋäc kɔn ɛ bɛ thuɔ̱k. Kɔn ba rɔ dɔan moc kɛ mi cär kɛɛl dɛr ja̱a̱n ji̱ cien ti kɔn duun rot nan ciɛ kui̱ ji̱ cien. Ɛŋ jiäk kɔn kɔm ɛ walɛ ci kɔn ja̱ŋdɛ cieŋ a jiäk ko̱ kɔn ɛ ti pɛl pɛl ŋäc kɔn ŋɔak. Luɔt mi cɔal nueer raan cieŋ a jiäk. Rɛy tɛk gädɛ kui̱n ɛ ciaŋ jiäk. Duundɛ ɣän kui̱c yɛn a te cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛ lead. Ala ram mi lɛt kɛɛliw kui̱c ɛ ɣöö dee raan yiɛn a gɔaa. Puɔ̱ny lɛt ala lɛt nɛnɛ kui̱c ɣöö dee raan yiɛn a gɔaa. Kɔn ɛ ti lɛt cia na dee mi luŋ ɣöö dee yɛn a kum. Jɛn wi̱i̱ ɛn a South Sudan a liwɛ te rɛy canä. Kɛ ɣöö lɔcdu la cäpɛ ni nyin lɛɛtdä. Canɛ dämɛ ruac liet cɛ dämɛ tuɔɔk ciɛ ma̱a̱rä nɛy tiɛ kɔn dee käm yiëë kumɛ ci kɛn dui̱r. Duundɛ a kuɔ kɛ duɔ̱p ɛnan ci wee jɛ ci Kuoth Nhial ɛ ka̱m raar tetdɛ duun. Dee jiɛ wec gua̱a̱r ci lɔcdɛ cɛ tɛth. Kɛ diɔl ɛn go̱rɛ ɣöö bi kɔn duɔl kɔn diaal kɔn män Nuɛr diaal. Ram ci ciötdɛ thi̱n a bä rɛc. Mɛrɛ nyandɔw bä tëë thi̱n. Mi ji̱ ram mi go̱r ben bi nyɛtdɛn ji̱ nööŋ rɛc. Roth a Nyalel bä tëë thi̱n bä. Mi ji̱ ram mi kuecä mi ciɛ ji̱n pɛrɛn go̱r Nyalel bɛ ji̱ nööŋ rɛc. Go̱r Gattuaŋ bɛ ji̱ nööŋ rɛc. Ɛnɔnɔ. Kɔn nɛy diaal ti go̱o̱rɛ kɔn män Nuɛr ni gua̱a̱ ti thi̱n ɔ ni go̱o̱r nɛy. Ti ka Aprika go̱o̱r nɛy. Ciɛ mandan mi ci ruac ɛn kɛ duŋ dhol ɛndan jɛn cɛ ruac ɛ gua̱a̱ lɔ̱ŋ ma mani jɛ ruac ɛn ɛ a go̱o̱rɛ mandan ɛ cia lat. Kɛ ɣöö kumɛ nɛmɛ cia lät thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ɛ kɛn yɛn ɛ tiɛ kɔn ɛ la kärɛ nyieth. Bia dee ni bia kɛ guäräkä. Ciɛ ma ni ɛ lät tëë gɔw tëë cia lat yɛn manikɔ ci Kuoth Nhial yɛ dee ti̱em ɛnu. Lät tëë kɔn tëë cia lat yɛn manikɔ gan manikɔ tëë la ker kɛ bikɛ dee mini bi kɛn kap wuɔ̱thkiɛn bi kɛn kɛ naŋ. Ci Kuoth Nhial kɔn dee ti̱em kɛ jɛ. Ala raan ji̱n mi tëë di gɔw di lat jɛn ɛ kɔn nɛn kä ja̱ŋ Kuɔth Nhial Ezekiel. Ala Ezekiel, ala Ezekiel, jɛn cɛ moc kɛ juey. Ci gɔ̱ Kuɔth ni ca cuɛ ben kä jɛ. Cɛ wee ji̱n ɛ ci Kuoth ja̱a̱p ŋäc jiök ni wä kuak dhɔaaru. Rialikä kɛ ji̱n bi li̱w. A juey ci kɛ bä ciɛ juey mi tɔt bi li̱w wecä. Cuɛ wee cɛ gua̱a̱r lɔ̱ŋ. Ni ɛmɛ cɛ jiɛɛn, cuɛ wi̱i̱ rɔ riet puɔ̱ny duëël. Cuɛ Kuoth jiök Kuoth gua̱a̱rdiɛn. Kä kua̱r kunyädä. Ŋu bɛ lät kä ji̱ mäni. Kua̱r kunyädä. Ŋu bɛ lät kä ji̱ mäni. Kä cu Kuoth Nhial lɔcdɛ guic. Ɛn ɣöö kua̱r kunyä cɛn bɛ lät kä jɛ. Cu Kuoth cuŋni mi ga̱ny na la̱t. Cuɛ ja̱ŋ Kuɔth Nhial jiɔn ɣöö luny ni jɛ wä jiökni ɛ cɛ Kuoth Nhial rɛp kɛ run ti jiɛ 15. Run 15 Kuɔth Nhial run ŋuan lɔ. Ci Kuoth Nhial run lep kɛ run 15 ɛn kɔn kul jiök ɛn ɣöö cär cieŋ kɛl kä ruaadɛ cär ɛn in ti ba dhɔr kä cär in ti ba dhɔr cieŋ kɛl. Lar ɛ Kuoth Nhial. Ala banɛ guic ci kɔn cui̱ tɛ̈ Kuoth Nhial ɛ cieŋ mi tɔt. Cieŋ bɛ wä kɔk ɛ kɔn bɛ ciɛ lä kɔn ni jɛkä. Cär ɛmɛ kä Nuɛr ɛ kɔn cuuc. Cieŋ bɛ kɔn guer a rɛy riɛk ɛn ɛmɛni. Bɛ cär ɛmɛ kän kɔn cuuc. Bi raan a ŋäc ɛ ɣöö riɛk ɛ ci tuɔɔk kɛnɛ tuɔɔk kä ruan ni ca näk ɛ näk ɛ di̱i̱t bä. Kä cuɛ ŋuɔ̱t bä jɛn wi̱diɛn mɛ ci gɔaani. Mi Salva gaat kɔn diaal cɛ ɣä kɔ gaat Junub diaal a cɔɔn waŋdiɛn. Kɛ ba thok duël Nuɛri ba coth. Kuoth Nhial ja̱ thi̱n bɛ nɛɛkɛ luäk. Ɛn la mi gɔaa ŋa̱c jɛ luäŋ kä luäk Kuɔth Nhial. Kɛ Muthɛ mɛ raan mɛ jäl mɛ ca jiök naŋ ni gat i̱ ruëë raar guäk kä mɛ kä raar rɛy riɛkä. Cäŋ mi tɔɔt mi jäl kɛ Muthɛ thilɛ. Kä cäŋ mi tɔɔt mi jäl kɛ gat duël thilɛ. Kä cu Kuoth Nhial kɛ kän nhiam ji̱ tɛ̈r yɛn. Cuɛ kä kän. Ɛmɛ do̱r Nuääri. Dee Kuoth Nhial dee lɛl i̱di dee kän nhiam gua̱n tɛ̈r. Nɛ Kuɔth Nhial kɛn cum ni go̱o̱r dee dhɔn Nuääri dee ben cum kɛ kɛn. Ca kɔn jiök rɛy riɛn ni Kuɔth ca wä Christian. Ɛ thabuny Christian ɛmɛ dɔ̱diɛn. Wi̱i̱ yɛn a luäk a pal bänä. Ɛn ɣöö cäŋ tëëkɛ riɛn mi cä lo̱k thilɛ tam kɛ ɣöö bä riɛn ran bä wä loc. Ca kɔn jiök rɛy ram mi tekɛ diɛɛr rɛy riɛn ni Kuɔth. Mɛ pek tɛr ɣɛ ba yɛ kɛn. Ɛn tëë maar ti gɔw ti nhak com ni kiɛn ɛlɔ̱ŋ. Ti la ŋa̱c jɔk kä jɔw kä bi raan ɛ yɔ̱t kä. Ti la ŋa̱c com ni ɛ riet diaal ala ti̱ni tha̱a̱ŋ kiɛn cikɛ cärkä. Kɛ cär nɛn ɛ kɔ̱kiɛn di jiök ni diaal la ŋa̱c com kä biaŋ ɛ jiök nɔ mi cär kɛn ɛmɛ kɛn ɛmɛ la dee nɛnɛ. Mama ni Kuɔth Nhial puɔth yɛ. Ɛmɛni yɛn baba ni kä tin gɔw. Ɛmɛni yɛn gaan ma diaal a gaat do̱o̱n Nuäärä. Ni gua̱a̱ yɛn a guic ci nɔni. Jɛ la lat ɛ pi̱c ɛn ɣöö mi nhɔk Kuɔth Nhial ɛ. Ɛŋä cɛ rom kɔn ɛ Nuäär kä media. Kän mɛ no̱ŋ kä media ciɛ no̱ŋ ɣöö ti ram ba bi lony riɛtdɛ. No̱ŋ ɣöö ci dhɔrä dak. Jɛn no̱ŋ kä media. Kä ma ci bä dee lɛ ka̱m yɛ bä yɛn pastor kä tin gɔw. Wi̱c mi ɛ da̱k kɛ da̱k mi ciɛ da̱k ɛmɔ. Ciɛ man tiɛ gɛlɛŋ mi cä lɛ kä cä lat cieŋ mi cɔal i̱ Nyaciɛŋ Ga̱a̱c. Ɛ la cuk duël an kɔn Nuäär kä ŋuan. Ci ram ɛ nyuur, nyuur ɛ thok duëël, ci ram ɛ nyuur, nyuur ɛ thok duëël. Ɛ la na ca na gak rɛc. Ka̱n cieŋni ka̱n kɛ lɛp cieŋni teny ni kɔn. Ci ram ɛ nyuur thok duëël ɛ kɛ mac, ci ram ɛ nyuur thok duëël ɛ mac dee kä kɔn Nuäär kä ŋuan. Ɛn mɛ cä bɛ lat kä group man mɛn wä diaal mɔ cä jɔwdɛ cä jɛ kä cin yu cieŋ mi cɔal i̱ Nyaciɛŋ Ga̱a̱c te ma liec cɛ cuɛ loc. Ɛŋä jiɔ mama mual diaal ɛ lɛ kɛ ci lɛ kä mɔni. Ɛ ɣöö ko̱r a bä biɛ tɛt ji̱ thok duël tɔ̱ kärɔ̱diɛn ci kɔn rɔ no̱ŋ ŋa̱t kä ci kɔn rɔ no̱ŋ damä. Jɛn nyuɔth ɛn ɔ kɛ jɛ mäni. Ciɛ mɛ tuɔɔk rɛy ji̱ keny cu tɛt gaat jiök kärɔ̱diɛn. Mɛ tuɔɔk kä Pan Gak cu tɛt gaat Pan Gak kärɔ̱ a cäŋ gaat a yöt kɛn kɛn ɔ thi̱n. Mɛ tuɔɔk rɛy Lɔw Nuäär bä cɛ rɔ nyɔk kɛ dääk ni̱n ɔ. Nɛ Kuɔth Nhial. Nuɛr mëëdan ca däman nyuat kɛ bä rɔ pal piny. Ci Nuɛr ɛmɛ ca Nuɛr yio̱o̱ni. Ci Nuɛr ɛmɛ ca Nuɛr kuädun ɛ kɔn mɛ Nuɛr ba ruac. Kä kɔn Nuɛr bakɛ mɛ Nuɛr bakɛ jal kɛɛl ɛn. Kɛɛl ɛ ci nyimaarɛ ja carɔ ni bakɛ to̱l thi̱n ɛ kɔn diaal. Ini nyimaarɛ mɛ ci duɔ̱ɔ̱r carɔ ni bakɛ to̱l thi̱n ɛ kɔn diaal. Bakɛ cuɔ̱ŋ kɔr gan kɔ. Ko̱ŋɛ nɛ nya bur jiök. Dec malä dec rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ känɛ muc kɛ puc. Cɛ cuɔ̱ŋ ala gaat duɔ̱ɔ̱r Nuɛri. Ɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛn diaal nhɔakä yɛ kɛ ciöt do̱ran kä nhɔakä yɛ ciöt Kuɔth Nhial ɛn pal kɔnɛ ci lɔc tɛth kɛ jɛn rɔl kä diaal.